سيدنا محمد سيد الأنام ولسائر إخوان الأنبياء والمرسلين وعلى آلهم وأصحابهم الكرام أجمعين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم. لصاحب الحزب مولانا أبي المدارس المساجد مؤسس نهضة الوطن المغفور له الشيخ محمد زين الدين عبد المجيد الخنصري والبناني المشهور ورسلهم وفروعهم ولمحبيهم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم. لجميع العلماء العاملين والأولياء العارفين ولوالدينا ولمشايخنا وللنهضين والنهضيات ولجميع المسلمين والمسلمات. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم. Fatihah untuk kita semua, semoga kita diberikan umur yang panjang, tetap dalam keadaan sehat walafiat, dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dimudahkan rezeki halal barokah melimpah ruah, tetap dalam sehat walafiat, bitaatillah, bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك بك أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعلى آلهم وصحبهم أجمعين، وأن تعمر نهضة الوطن ونهضة البنات بفروعهما إلى يوم الدين، وأن تنصرنا وتفتح علينا وترزقنا وتحفظنا وتغفر لنا ولجميع المسلمين. يا الله، يا حي يا قيوم، لا إله إلا أنت. اللهم استر عيب شيخي عني ولا تذهب بركة علمه مني. اللهم استر عيب شيخي عني ولا تذهب بركة علمه مني. اللهم استر عيب شيخي عني ولا تذهب بركة علمه مني. Terima kasih. والله الموفق والهادي إلى سبيل الرشاد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bismillah wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa alihi kama la nihayata li kamalika wa addi kamalik. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wansyur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri syamsika. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل وأكرمنا بنور الفهم. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, pertama-tama puji beserta syukur tidak henti-hentinya tiang pelungguh sami ngucapang sebagai bukti rasa syukur atas segala nikmat saq sampun tican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, terlebih-lebih dengan nikmat iman Islam, nikmat sehat walafiat, dan nikmat umur belo. Alhamdulillah, dengan nikmat-nikmat tersebut, tiang pelungguh sami boleh hadir leq kelemaq niki, tentu guna kita sama-sama tengiring pete boyaq tuntut keridaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, harepang jari sangu, jari bekal untuk menghadap Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni ketika tame kubur, jamaah. Leq pengiringan leq kelemaq niki, jamaah sekalian, adalah sebagai nilai tambahan amal ibadah saq tegawe jari bekal untuk mempersiapkan diri menghadapi kematian. Mudah-mudahan leq pengiringan tiang pelungguh sami selalu dan terus tekun istiqomah cari keridaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Kedua kali selawat beserta salam tercurah jua ke junjungan alam, Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Kuat dan berselawat, duit dan berselawat. Karena selawat niki, ie nyebabang tiang pelungguh sami terbebas dit mauq syafaat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eraq leq jelo kiamat. Tentu berharap syafaatul kubra, syafaatul uzma dengan predikat masuk surga bighairi hisab. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, araq lime hikmah saq terkandung tican tiang pelungguh sami selaku umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berbeda dengan umat-umat leq zaman Nabi dan Rasul terdahulu. Mbe ie lime hikmah tiang pelungguh sami tejariang umat Baginda Rasul? Saq pertame, tejariang te awak te niki dalam keadaan lemah. Kembeq? Adeq santeq jari dengan sombong. Lueq berkaca dengan pengalaman peristiwa umat-umat Nabi dan Rasul saq wah liwat. Tican kekuatan fisik yang luar biasa, tican beleq awak, segar bugar, kokoh kuat. Laguq terkadang dengan kekuatan niki, umat-umat zaman dahulu niki ie sarat sebab jari dengan sombong. Terbukti leq zaman Nabi Musa alaihissalam, tejariang umat-umat niki termasuk dengan kuat. Di antaranya adalah Qarun niki. Qarun tican fisik kuat, awak kuat, bedoe kemampuan sampai-sampai besi doang baun meleleh isiq. Taon pande besi, taon piaq dengan emas, dengan kekuatan besi niki dengan cukup isiq iman doang. Namun ia termasuk dengan sombong. Saq kedue, jamaah sekalian, kembeq nampun umat Nabi Muhammad tejariang kudih-kudih, ndeq beleq maraq umat-umat Nabi dan Rasul terdahulu. Hikmah ampun ite tejariang umat Nabi Muhammad dengan kondisi kode-kode adeq saq ndeq terlalu berat menanggung beban. Ande neq ngelorang ndeq lueq lalo siq bekelor. Ande neq bepakean ndeq lueq lalo nyembi pakean. Karena kode-kode awak. Nah, dengan tubuh kita yang kecil, jamaah sekalian, kita akan merasa ringan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq ketelu, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Umat tiang pelungguh selaku umat Nabi Muhammad, tican umur konteq-konteq. Ndeq maraq umat-umat terdahulu sampai 400 tahun, sampai 500 tahun, sampai lebih bahkan dari 500 tahun. Laguq tiang pelungguh sami selaku umat Nabi Muhammad, tican umur tesenu konteq-konteq. Ya ampun, umat Nabi Muhammad, sesuai dengan pernyataan beliau, ya paling berkisar antara, ya, umur balig niki 63 sampai 70. Nah, senu ninggal dunia. Niki ghalib jadi standar. Laguq araq endah tican lebih dari 100 tahun. Niki adalah umur bonus suni teparan. Araq endah sendeqman umur 63 tahun ninggal dunia. Nah, tapi kebiasaan umat Nabi Muhammad, tican umur niki antara 60 sampai 70 tahun. Kembeq? Napi hikmah? Adeq saq ndeq lueq lalo enten gaweq dose. Ande tican umur belo, umur saq belo niki kadang-kadang kesempatan untuk gaweq dose salah. Terbukti oleh umat-umat zaman dahulu. Belo umur sampai ratusan, sampai 100, 300 tahun umur. Laguq umur belo niki menggunaan untuk berbuat maksiat, berdosa. Nah, iya hikmah yang perlu sami tican umur konteq-konteq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq saq ndeq naraq kesempatan belo lalo, ngoneq lalo gaweq maksiat. Terus, saq keempat, kembeq nampun umat Nabi Muhammad lueqan tejariang umat saq jari dengan miskin, menjadi fakir miskin. Ndeq maraq umat-umat sugih-sugih doang. Kembeq? Hikmah nampun tiang pelungguh sami selaku umat Nabi Muhammad, jamaah sekalian, tejariang umat yang fakir miskin, adeq saq ndeq terlalu berat pertanggungjawaban teraq waktu saq tehisab teraq leq jelo kiamat. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, jari waktu hari penghisaban niki, ndeq pas demen tiaq tetiupang trompet sangkakala saq paran aran jelo kiamat niki langsung tiaq tekumpulang, langsung tiaq terimaq ruan balesan aran hisab Allah, ndeq. Wah saq tebangkitang oleq kubur, jamaah sekalian, eraq teparan aran jelo kiamat niki tejelasang, don demen tuah bih tebangkitang oleq kubur, niki ie taoq wah saq kumpulang, ie taoq tesuruq ngantih. Pire tengoneq tengantih? 40 taun. Laguq lain ukuran jelo eraq leq akhirat dait jelo leq dunie. Lamun sejelo doang leq akhirat, semakan dengan irup 1000 taun leq dunie. No, bayangkan. 40 taun juluq. Jamaah sekalian, waktu setiup jelo kiamat niki, ate selapuq makhluk dihancurkan, gumi, gunung, langit diruntuhkan. Niki ie taoq ndeq naraq jelo, ndeq naraq makhluk saq bernyawe niki selame 40 taun endah. Dalam keadaan gelap. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ndeq naraq ape-ape ie irup. Ya, Pire kengoneq? Kengoneq niki 40 taun. Laguq ukuran 40 taun, sejelo doang leq akhirat semakan dengan irup 1000 taun leq dunie. Coba, adeq teitung. 40 taun. Kaliang ande sejelo doang 1000 taun pire jari silaq. Nah, niki ngoneq. Wan seno ditiupkan lagi. Tanda yaumul ba'ats, ini teparan hari kebangkitan. Waktu saq tepetures oleq kubur. Jari ie tut malik, ie tut tegiring ojok sopoq lapangan saq paran Padang Mahsyar niki. Dan ie tut nganti ruang pengadilan Allah, hisab Allah niki 40 taun malik nganti. Nah, niki rung keberat. Nah, untuk nike salaq sopoq hikmah umat Nabi Muhammad tejariang dengan fakir miskin. Adeq saq ndeq terlalu berat pertanggungjawaban tehisab eraq leq jelo kiamat. Terus saq kelime, kembeq nampun tiang pelungguh sami umat Nabi Muhammad tejariang umat yang terakhir. Ndeq naraq umat-umat malik. Tiang pelungguh sami niki umat saq terakhir. Adeq saq ndeq terlalu lama ngoneq laloq nganti leq alam kubur. Coba lamun umat Nabi Adam, umat Nabi Nuh, umat terus umat Nabi, sekian juta taun, sekian miliar taun nganti niki leq alam kubur. Laguq lamun tiang pelungguh sami tejariang umat Nabi Muhammad, umat terakhir, adeq saq ndeq ngoneq laloq nganti leq alam kubur atau alam barzah. Nah, niki lime hikmah tejariang umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam leq antara perbedaan antara umat-umat sendeq teman umat Nabi Muhammad. Hingga leq sopoq jelo, jamaah sekalian, Sayyidina Ali karramallahu wajhah, waktu saq nike laloq tokol-tokol iring Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Basen Sayyidina Ali, waktu saq nike laloq tokol kance sahabat, kance Rasulullah, kance sahabat Muhajirin dan Ansor, tiba-tiba dateng sopoq rombongan dengan Yahudi, basen. Niki keterangan leq dalem kitab Tanbihul Ghafilin niki. Dateng rombongan dengan Yahudi peketuan jok Rasulullah. "Ya Muhammad," ye unin peketuan dengan Yahudi niki. "Coba terangang tentang solat lima waktu saq kewajiban leq umat. Coba jelasang kembeq nampun te wajibang sembahyang lime waktu leq umat." Ye tejawab siq Baginda Rasul, "Oh, meni. Jari ampun tewajibang leq umat solat lime waktu, araq solat zohor, solat asar, solat magrib, solat isya, kance solat subuh." Penjelasan dengan Yahudi niki. Pertame, sembahyang zohor, basen Baginda Rasul. Kembeq nampun tewajibang sembahyang zohor empat rekaat? Karne leq waktu zohor nu jelo nike condong ojok kebat. Waktu saq tegelincir jok bat, ye ampun segala macam makhluk saq araq leq dunie nu ye tao bertasbih. Bertasbih, kemilit kemalat, batu kayu, segala macam saq araq leq dunie ni, ye tao bertasbih. Pas demen jelo condong ojok kebat, ye baradaran waktu zohor, ye tewajibang umat ke gawe solat empat rekaat. Terus saq kedue, sembahyang asar. Solat asar. Ya. Kembeq nampun tewajibang leq waktu asar tesembahyang empat rekaat? Penjelasan dengan Yahudi niki. Oh, karne leq waktu asar laeq, ye tao Nabi Adam alaihi salam, waktu saq tebeng siq sebiniqan, kelor buaq kholdi, buaq saq terlarang leq surge niki, ye tao kelor leq waktu asar. Ye tao gawe kepelihan kesalahan. Akhir, Allah Subhanahu wa Ta'ala perintah umat Nabi Muhammad, ane saq sembahyang empat rakaat leq waktu asar. Terus saq ketelu, solat magrib. Kembe nape tewajibang sembahyang telu rakaat leq waktu magrib? Karena laeq, basen Baginda Rasul, taon teterima tobat Nabi Adam alaihi salam niki leq waktu magrib. Waktu magrib taon teterima tobat. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya istighfar Nabi Adam, ya Rasulullah. Terus istighfar, istighfar. Dalam suatu riwayat, Nabi Allah Adam alaihi salam ampun teterima tobat niki sujud petang dase taun. Dait taon teterima tobat leq Mekah. Dia doang terus. Di samping sesuai dengan penjelasan yang telah lewat, bahwa ia bertawasul dengan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Taon teterima tobat Nabi Adam, yakni pada waktu magrib, leq jelo Jumat waktu magrib. Ya ampun, basen Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tiap umat saq gaweq solat telu rakaat waktu magrib dengan ikhlas, lalu mohon suatu apa saja yang ia inginkan, pasti dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus saq keempat, kembe nape tewajibang sembahyang Isya? Sembahyang Isya niki, ie taon tewajibang eleq umat, eleq nabi dan rasul terdahulu. Jari, Nabi Adam, Nabi Nuh, nabi-nabi, sampai Nabi Isa niki, ternyata ie pengadeq-adeqan solatnya para nabi dan rasul, yakni solat Isya. Terus, saq kelime, solat subuh. Sembahyang subuh due rakaat. Kembe nampun tewajibang solat subuh due rakaat? Karena leq antare jelo saq tiwoq kelemaq niki, basen Baginda Rasul, ie taon mulai terus sugul tanduk setan niki, tanggiq setan. Bersatu dengan matahari, ie taon tewajibang sendeqman tiwoq jelo, tewajibang solat due rakaat. Nah, demikian ie enten tejelasang dengan Yahudi niki. Siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketuanang kembe nape tewajibang sembahyang lime waktu leq umat Nabi Muhammad. Memalik beketuan, belo pengenuanan ampun mele agama Islam. Oh, benar engkau Rasulullah, ie unin dengan Yahudi. Beketu, napi saq memang tejelasang. Laguq nane coba jelasang, berembe kebeleq dengan, berembe kebeleq pahala dengan saq gaweq sembahyang lime waktu. Nane jelasang kebeleq pahala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan, oh, lamun sembahyang Zohor, karena leq waktu Zohor nu ie taoq uap. Sampai kena uap jamaah kukus. Kukus neraka jahanam niki leq waktu Zohor nu ie taon sugul. Ie pun base Baginda Rasul, sai-sai gaweq solat leq waktu Zohor empat rakaat, ie teharamang kene isiq uap, kene isiq kukus neraka jahanam. Ie pun sai-sai gaweq pelihara waktu solat Zohor niki terhindar dari siksa api neraka. Terus saq kedue, sembahyang Asar. Karena sembahyang Asar niki, Nabi Allah Adam alaihissalam waktu saq ke lorong buah khuldi niki, ie sebagai penebus kesalahan niki, sai-sai sembahyang leq waktu Asar, tampun dose salaq, ndeq bine maraq misal bebeaq saq baruq sugul leq dalem tian. Ie pun base Rasulullah jelasang dengan Yahudi, Nabi basen, "Hafizu ala salawati was salatil wusta." Pelihara Waktu sembahyang, terutama leq salat di pertengahan siang. Mbe kenan salat di pertengahan siang niki? Salat waktu asar. Ya pun sai-sai pelihara sembahyang asar niki jamaah sekalian, yaqn tampun dosa salah, yaqn bersih ndeq bina baraq misal bebeaq saq baruq sugul leq dalem tiang inaq. Nah, niki ruen kelebihan. Lamun te salat asar, terlebih-lebih kita salat secara berjamaah. Terus salat maghrib. Karena leq waktu maghrib niki ie teterima tobatnya Nabi Allah Adam alaihissalam leq waktu maghrib. Maka dengan saq gaweq sembahyang maghrib telu rakaat dengan ikhlas, lalu berdoa, pasti ndeq terima doa. Ya pun tesuruh pelihara salat maghrib. Lamun mele ape ruen hajat keperluan, dan terima siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus saq keempat, tebeleq pahala dengan salat Isya. Karena waktu Isya niki waktu gelap pun teparan, waktu peteng. Karena kembe, kepetengan leq dalem kubur niki luar biasa. Terlebih-lebih eraq leq jelo kiamat. Laguq lamun dengan pelihara sembahyang Isya, pelihara salat Isya niki, ie jari cahaya, ie jari tangon eraq leq dalem kubur, terlebih-lebih waktu eraq leq jelo kiamat, waktu saq lampaq to leq tete siratal mustaqim. Nah, niki pelihara tican cahaya. Nah, kegelapan di alam kubur, kegelapan di alam akhirat, terlebih-lebih waktu saq tehadepan leq tete paran tete siratal mustaqim. Terus saq terakhir, saq kelima, kejelasan siq Baginda Rasul salat subuh. Sai-sai gaweq salat subuh secara berjamaah selama 40 jelo, pasti tebebasang leq api neraka, dait tebebasang leq sifat-sifat dengan munafik. Nah, niki ie kelebihan. Lamun terus menerus sembahyang maghrib, sembahyang subuh secara berjamaah, 40 jelo doang. Insya Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala ie ampun dosa salah saq wah tegaweq, dait tepelihara leq sifat-sifat dengan munafik. Nah, wah seno, umparan engkah beketuan dengan Yahudi niki, malik beketuan. Oh ya Rasulullah, ini malik. Kemben Allah Subhanahu wa Ta'ala wajibang umat puasa sebulan penuh, ini malik kaitan tentang puasa, ketuanan siq dengan Yahudi. Baruq wah ketuanan kembe ampun wajibang sembahyang, berembe kebeleq mauq pahala sembahyang. Mun ane kebeketuan kembe nampun umat Muhammad enu tewajibang puasa sebulan leq dalem bulan Ramadan. Aku malik kejelasan siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oh, jari meni. Puasa leq dalem bulan Ramadan, kembe nampun tewajibang leq umat kenu puasa sebulan. Karena laeq waktu Nabi Allah Adam alaihissalam, waktu saq kelor buaq khuldi niki jamaah sekalian, ampun nebis lalo hancur ternyata buaq khuldi niki saq wah ndaranang saq sekeq niki leq dalem tian nenu sebulan ampun lalo. Sebulan. Ya ampun nebis. Ya ampun umat, terutama anak cucu Nabi Allah Adam alaihissalam, terutama umat kaku umat Nabi Muhammad, basen Baginda Rasul, kewajibang puasa sebulan. Adeq saq tetep kosong tian nenu dalam jangka 29 hari atau 30 hari sebulan. Ya hikmah, ampun kewajibang puasa sebulan penuh. Terus ya tican pituq perkara. Kejelasan, deme noin kata jelasan malik umat ketua, ulama menu, berembe kebeleq pahalan dengan puasa sebulan penuh ni malik dengan Yahudi. Baruq wah, apa alasan ampun umat yang disuruh puasa sebulan? Nane apa? Berembe kebeleq pahala? Apa ruan ganjaran pahala lamun puasa satu bulan penuh? Ya pun basa Rasulullah, oh, dengan saq gaweq puasa sebulan penuh no, yaq kican pituq perkare. Pertame, daging. Eleq dalem awak saq araq haram-haram, wah tekelor barang haram. Wah tehasilan barang-barang haram, ie tame leq dalem awak. Leq dalem awak niki jari darah daging yang haram, base Baginda Rasul. Mu ie siq tebayar kafarat, ie siq tetebus, berembe adeqn saq daging, darah, nanah saq araq leq dalem awak umat Nabi Muhammad eno hancur lebur, engkah mengandung dosa gara-gara puasa dalam satu bulan. Jari daging saq haram leq dalem tubuh niki, jamaah sekalian, yaq cair, yaq kembali hancur lebur gara-gara puasa. Terus saq kedue, tentu dengan puasa dekat dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq ketelu, dengan nilai pahala puasa, tebeng amal paling baik, terbaik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus saq keempat, eraq waktu jelo kiamat, dalam keadaan dengan-dengan umat-umat yang lain menunggu hisab Allah Subhanahu wa Ta'ala niki dalam keadaan haus, dalam keadaan lapar. Laguq karena ite umat Nabi Muhammad gawe puase, wah sempat menahan haus, menahan lapar leq dunie, eraq leq akhirat ndeq kican lapah kenjeng leq inem. Nah, niki yang ganjaran. Terus saq kelime, akan dihindari dari siksa kubur. Terus saq keenem, ya, tican cahaya penerang waktu saq lampaq leq tete siratal mustaqim karena juga pahala puasa. Terus saq kepituq, petingkatan derajat di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala eraq di dalam surga, dikarenakan kita umat Nabi Muhammad gawe puase sebulan penuh. Nah, wahan seno nu ie taoq. Malik gari sekeq pengenuanan dengan Yahudi niki. Oh, lamun meno jaq Muhammad ini malik. Dengan Yahudi niki, rombongan dengan Yahudi. Oh, meno nani coba terangan ke Muhammad. Ya. Apa kelebihan dait nabi-nabi saq lain? Apa kelebihan leq Nabi Adam, Nabi Nuh, terus nabi-nabi yang 24 nabi atau yang 124.000 nabi? Apa kelebihan Muhammad? Mau terjelasan siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oh, kelebihan. Kance nabi dan rasul saq terakhir, nabi dan rasul saq lain. Jari aku ni nabi dan rasul saq ndeq jelap-jelap lalo doang umat kaden saq musnah, den saq hancur lebur. Lamun nabi dan rasul laeq bedakwah, mun ndeq tepati isiq umat, lueq membangkang, bedoen jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bedoen doe saq paling ampuh, "Ya Allah, turunang mala bahaya, balaq eleq umat saq membangkang." Turun balaq, langsung umat-umat nabi dan rasul saq lain-lain no hancur. Laguq lamun aku jaq ndeq, ya. Lamun aku ndeq. Mu kesimpen ni bedoe kedoe saq ampuh, manten doe nabi dan rasul laeq, laguq ndeq kemele kedu. Ndeq kemele doang umat, berembe pun dalam keadaan apapun umat. Beleq dose, santer siq tentang, ndeq kuah doang ye bedoe adeq saq hancur, bas. Kuah. Bahkan terbukti jamaah sekalian, laeq ketiken Baginda Rasulullah leq Taif. Kan ie lim pelai Baginda Rasul waktu saq kekejar siq dengan Mekah. Lalu hijrah jok Taif. Wan saq dateng Taif baruq ngeteme leq kampung Taif niki tepelewas Rasulullah isiq batu. Nah, berembe ruen dengan Taif nu sedi jahat. Tepelewas sampe-sampe naen Rasulullah nu daraq. Siq tepelewas, tepelentung. Laguq ie tiang pun terus malaikat Jibril dateng. "Ya Muhammad, ijinang kenane, ape kemeleq? Yaq kupungang gunung setian ie siq enti reruan umat sambil lalu membangkang. Ye si malaikat Jibril tawarin Rasulullah adeq saq temate umat saq pelewas pelentong Rasulullah leq Taif. Laguq Nabi basen wah onde. Alur wah nie karena ie ndeqman ketaon sai aku. Allahummahdi qaumi, ya pun tu berdoa, ya Allah, berikan petunjuk kepada kaumku. Yo ni berdoa, musola ni berdoa. Adeq saq terbuka ate mele, ndeq engke tedoa ni. Ya Allah, turunang nabi azab di umat saq mele. Lamun Nabi dan Rasul lain yang jelas, coba bukti, mbe. Umat Nabi Lut. Nabi Lut berdoa karena umat-umat nu gawe dosa, gawe maksiat. Nah, itu berdoa, terus, "Ya Allah, turunang bae." Nyampun sendeqman turun azab, Nabi Lut tesuruh sungguh oleh desa di sana. Ya pun terus hujan api. Mati. Yo, siq keampuh doa namun Nabi dan Rasul lain. Nabi Nuh sampai 900 tahun berdakwah. Membangkang, "Ya Allah, turunang azab." Turun banjir sampai 6 bulan. Dunia niki. Umat-umat sen termasuklah anaknya Kan'an. Ndeq mele beriman ojok Ka'bah, mati. Laguq lamun Nabi Muhammad jari terbukti, ndeq nuah doang doa umat saq elenge-elenge. Ye sing penjelasan dengan Yahudi. Oh, lamun aku jari. Karena ie umat kenu ndeq ketaon sai aku. Nah, karena doanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya pun menurut sejarah, menurut kabar berita, leq daerah Taif niki daerah saq paling subur. Doa si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dait ndeq naraq dengan ndeq jari agama Islam leq taoq senu. Padahal laeq manusia yang paling luar biasa sampai pelintong pelewas baginda Rasul. Laguq nur Rasulullah doa penduduk Taif jari dengan solah, jari dengan Islam. Mu terbukti mangkin. Nah, ini kiruan. Ya kelebihan, ya basen baginda Rasul. Jelasan dengan Yahudi. Eleq Nabi dan Rasul saq lain. Ya pun mele ngakui dengan Yahudi niki, baruq mele de guna tejelasang ruang panjang lebar. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya pun mele ucapang dua kalimat syahadat, damai Islam. Nah, niki penjelasan panjang lebar dalam kitab niki. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mangkin tengiring lanjut pengajian kitab hadis Mukhtarul Hadis. Nah, niki sekelumit tentang berembe sejarah dengan Yahudi damai Islam dan tebing penjelasan dulu. Apa sebab ampun tewajibang solat? Apa sebab ampun tewajibang puasa? Apa berembe kebeleq pahala dengan solat, dengan puasa? Bahkan sampai kejelasan berembe kelebihan Nabi Muhammad dengan Nabi dan Rasul yang terakhir. Baruq mele tama Islam. Qala mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharaini, amin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadis yang ke-292. Innallaha tajawaza li ummati amma haddathat bihi anfusaha wa lam ta'mal bihi aw tatakallam bihi. Innallaha tajawaza an ummati ma waswasat bihi suduruha ma lam ta'mal bihi aw tatakallam. Niki hadis, lamun umat kesenu basen Baginda Rasul, Allah ya ampun dosa salah umat. Umat saq berembe? Amma haddathat bihi anfusaha. Umat kesaq uwah naraq leq terbesit leq dalem ate leq buat berbuat maksiat. Gawe maksiat. Uni nate angen bareh kelalu maling. Bareh ke lalo berbuat jahat, ie unin ate angen. Baruq sekedar ate angen doang gawe maksiat, gawe kepelihan niki ndeqman tecatet. Bahkan anden ndeq, padahal mantap, baruq araq angen ie gawe maksiat. Tibe-tibe burung gawe maksiat, niki ie saq tecatet pahala. Kembe? Karena mampu mengekang hawa nafsu gawe maksiat. Yang pembasa Baginda Rasul, umat kenu, umat Nabi Muhammad, umat kesenu tampun siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun baruq beniat doang gawe dose ndeqman tecatet. Tampun siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeqman termasuk perbuatan dosa. Terus, ma lam ta'mal bihi, ndeqman gawe, baruq sekedar niat doang. Au tatakallama bihi, atau baruq sekedar bicaraan gitu. Baruq sekedar raos gitu. Nane malem Senin, beren sei leq tipaq. Misal. Nane malem Senin, sepin sei leq sugulan. Ie unin. Ikan musyawarah. Araq niatne sugul. Ndeqman, ie dengan kelebihan ite umat Nabi Muhammad. Masih ndeqman tecatet jadi dengan gawe maksiat. Bahkan sampai temaapang. Leq rencana senu, leq niatan senu temaapang. Bahkan anden burung gawe baruq beniat atau baruq berencana doang, justru mauq pahala. Karena kembe? Bampun cegah ruan hawa nafsu untuk berbuat maksiat. Nah. Innallaha tajawaza an ummati ma waswasat bihi suduraha ma lam ta'mal bihi aw tatakallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala ampun umat ma waswasat bihi suduraha. Araq bisikan was-was. Unin angen saq baruq niki, baruq sekedar angen doang ndeqman sugulan uni ganda. Enten gawe maksiat. Fi sudur, fi suduruha. Leq dalem waswasat bihi suduruha, leq dalem ate. Laguq ndeqman gawe, ndeqman ucapan. Nah, niki amaq baruq sekedar angen doang. Nah, anden pun jamaah sekalian berbuat maksiat, unin ate angen, unin bicara, mutau-tau lalo gawe maksiat. Leq pegawean maksiat niki baruq sekeq tecatet leq kesalahan doang. Bahkan leq dalem hadis lain, masih tebeng kesempatan sang bareh tobat dulu. Ndeqman tecatet. Ditangguhkan malaikat pencatet keburukan niki. Nenu ruan kelebihan umat Nabi Muhammad. Wah gawe maksiat. Masih ne tebeng sopoq kesalahan, laguq ndeqman tecatet. Sang bareh jaga ate julu. Tiang tobat. Nanti. Kan sampun tak jelasan. Nanti adeq saq tobat. Sampai sekian. Sampai bejulu-julu nanti. Nah, kalau tuan masih ke baruq tecatet sekeq kesalahan. Nah, niki. Ya, kelebihan yang perlu sami selaku umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang ke-294, "Innallaha ta'ala la yumli lizzalimi hatta idza akhadahu lam yuflithu." Sungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya catat dosa salah dengan-dengan saq berbuat zalim. Hatta idza akhadhu, sampai-sampai ketika dengan zalim ini kita hukum, sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala, lam yuflithu, ndeq bau lolos oleh hukuman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ia pun salah sopoq pegawean maksiat, dosa saq jelap lalo tebeng ruen langsung oleh dunia, terlebih-lebih eraq leq akhirat, apabila dosa salah dengan berbuat zalim. Langsung dengan berbuat zalim. Langsung siksa atau balasan dengan berbuat zalim niki ndeqne doang ketunda. Ie saq jelap mauq ruen balasan leq dunia, terlebih-lebih eraq leq akhirat. Lamun dengan berbuat zalim. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Insyaallah, lemaq ke bicara hadis kaitan tentang berembe kebeleq mauq tepahala apabila terlalu jangok dengan sakit. Leq hadis yang ke-294. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sendiri teman tutup jamaah. Bagaimana biasa, sila pengiring awali dengan berhadiah Fatihah, terutama jok Inaq Amaq saq wah ninggal dunia, keluarga famili saq wah ninggal dunia, mudah-mudahan selamat dalam kubur, diterima segala amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, diampuni segala dosa dan salahnya, dijadikan kuburnya menjadi taman di antara taman surga, masuk surga bi ghairi hisab. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Saq kedue, Fatihah kepada keluarga famili saq nike terima rahmat Allah berupa penyakit, baik sakit leq bale maupun di rumah sakit. Mudah-mudahan aru kenyang sehat, sehat lahir batin, dapat melaksanakan tugas selaku hamba Allah, terlebih-lebih sholat lima waktunya, sehat lahir batin. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Selanjut, Fatihah selaku doa tipaq keluarga famili saq araq leq luar negeri, Malaysia, Arab Saudi, Mekah, Madinah, Brunei, mbe pun juaq taoq, dalam daerah, luar daerah. Mudah-mudahan leq rantauan tetep dalam keadaan sehat walafiat, temurahang rezeki saq halal barokah, diberi umur panjang, kuat iman Islam, kembali dengan selamat ke tanah air, kumpul dengan keluarga. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Selanjut, tipaq tiang pelungguh sami saq hadir maupun saq ndeqman berkesempatan hadir dalam majelis ilmu ini, mudah-mudahan apa yang jadi niat dan hajat baik kita segera dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tican kesehatan, keafiatan, temurahang rezeki saq halal barokah, tican umur belo, umur saq bermanfaat, bi taatillah, dan mudah-mudahan tiang pelungguh sami selapuq adeq mauq bae berziarah, menunaikan ibadah haji dan umrah ke Mekah Madinah. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sekediq mumpung tan inget jamaah. Jadi, alhamdulillah, kaitan tentang saq berhajat niki sekedar tiang sampeang deh. Saq mungkin araq kelebihan rezeki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq berniat mungkin sendeqman ya lumbar jok Mekah lalu umrah dulu nggih. Jadi saq langan ibunda tiang Inaq Raudah niki, jadi beliau termasuk luar biasa nggih. Luar biasa pelayanan. Jadi mangkin araq istilah paket, paket 20 hari. Meletang doang tiang uiq dateng paket 20 jelo niki dengan hotel berbintang lima, 20 jelo leq Mekah, dait mauq iktikaf bulan Ramadan. Dengan sambil umrah leq bulan Ramadan. Laguq tambang niki tentu saren keistimewaan kemuliaan ni berbeda. 20 jelo Tambang niki 47 juta. Iya, mun tambang nggih. Saq 20 jelo paket Ramadan. Nah, leq bulan Ramadan niki. Nah, laguq lamun saq paket 12 jelo dengan perjalanan sendeqman Ramadan niki 33, 34. Ya, lain paket. Yang salah lupa. Jadi, baun silaq. Saq memang araq niat pada umroh niki karena travel niki satu-satunya travel saq ndeq begantung jok Jakarta. Jadi dengan saq ngepe travel niki dengan Lombok asli, dengan Lombok Tengah, laguq ie jadi penduduk Mekah. Sai niki? Bapak Doktor Tuan Guru Haji Fahmi. Jadi menantu si Tuan Guru Mahmud Yasin, Lendang Ketah. Ie ngipe travel saq jaun si Bapak Tuan Haji Abdul, saq langan ibunda tiang Inaq Raudah niki untuk umroh. Jadi travel si Doktor Fahmi saq araq leq Mekah, menantu si Tuan Guru Mahmud Yasin, muq oleq Doktor Fahmi niki dengan Batujai, dengan Selangelet. Ie taoq bedoe travel perusahaan, termasuklah araq Haji Plus. Lamun bedaftar haji lewat nike, tambang Haji Plus niki tesuruq nganti setahun, kebeleq tambang 160 juta tambang setahun tenganti. Nah, laguq tentu walaupun maraq nike jaq tetep teberharap nggih. Nah, terus sampai untuk tambang anak yang mau sekolah ke Mekah, tambang visa untuk belajar niki, jadi visa niki dengan tambang segala macam, irup setahun leq Mekah niki, belajar dengan saja sholatiyah, 145 juta. Ie tambang. Termasuk ie mun tawarin laguq. Ya, insyaallah mungkin nane rezeki saq taoq laun lemaq araq rezeki. Tetep berharap nggih. Baik untuk umroh maupun untuk yang lain. Nah, niki sekedar informasi. Untuk niki silakan tutup dengan doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiyatan fil jasad, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fil rizqi, wa taubatan qablal maut, wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut, wa najata minan nar, wal afwa indal hisab. Allahumma taqabbal taubatana wa a'malana. Allahumma taqabbal taubatana wa a'malana. Allahumma taqabbal taubatana wa a'malana. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma akhrijna min zulumatil jahli wa akrimna binuril fahmi. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri syamsika. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sekian atur tiang, kurang lebih tiang tunas maaf. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل على محمد، يا رب صل وسلم عليه. اللهم صل على محمد، يا رب صل وسلم عليه. اللهم صل على محمد، يا رب صل وسلم عليه. اللهم صل على محمد، يا رب صل وسلم عليه. اللهم صل على محمد. يا رب صل وسلم عليه. اللهم صل على محمد. يا رب صل وسلم عليه. اللهم صل على محمد. يا رب صل وسلم عليه. اللهم صل على محمد. يا رب صل وسلم عليه. اللهم صل على محمد. يا رب صل وسلم عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. والحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم.